Jesuh thih hlan i khamhnak kong phun 15 ka han Bible 15 kan rak ṭial la a tawinak ka rak kal la ka rel ti lo zeita ka rel caan ka caan na ka zat ti lo. Pakhatnak a kan hri Jesuh thih hlan ah khamhnak kong pahlei nga hmun 15 la na kan hruai tu Hebru ngan 2 Hebru ngan 9 a hme 22 sualnak hi thisen luanh lawng in ngaihthiam a si ti. Kha cucaah misual kan si caah misual kan si caah kan sualnak i kan khamh khotu cu thisen pakhat lawng a si. Kha cucaah pakhatnak ah ka zawn ah hin Genesis ngan pathum pasarih in 21 tiang hrawng na rel ahcun Pathian nih Evi le Adam kha saphaw hnipuan a serpiaknak hna kha. An sual thingthei nih bak in misual ah an rak cong i misual cu thisen lawng nih a khamh khawh hna caah sathi pakhat khat a lonh ti kha fiang. Cu sathi a lonhmi phaw cu dakaw hnipuan a serpiak hna, a hrukter hna timi cu si cu. Cucaah Jesuh Khrih thih hlan ah hin khamhnak timi hi ka zawn i minung an rak sual bak in kan Pathian nih temporary in Jesuh nih a thisen amah te ai put i zungzal ca a pek hna dingmi kha ka hin kan Pathian nih thisen in sual thianhnak kha a rak tuah cang ti hi fiang. Kha chan kha te a pahnihnak chan ah cu minung pawl cu an sual tuk i cin an paruk 13 ah Noah nih lawng pakhat a ser. Zeicah Pathian nih lawng ser te ka sermi hna hi an sual tuk caah ka hlauh dih hna lai te, ka thah dih hna lai te. Cucaah lawng pakhat a serter i lawng in khamhnak kan Pathian rak serpiak hna. Lawng chung ummi lo kha khamh an si te ko sih. Pathian nih Noah chungkhar lawng kha kha chungah khan a luhter hna. Zeidah ka chim duhmi? Noah chungkhar a si lomi kha lut ve hna sal ka chung i ummi paoh kha cu an luat. Zeicah? Thlichia tilet buanchukcho luatnak ding ah khamhnak kan Pathian nih chiahpiakmi kha lawng kha si ti tinbaw kha ka chim duhmi. Kha cucaah kha chan khan hi chan in khamhnak kha a dang tein kan Pathian rak tuahpiak. Pathumnak Exodus ngan 12 pasarih in 13 tufa thisen. Mah cu chan cu na rak dih i khana pawl chan kha sal ah an van tang i Moses chan rak phan. Moses chan ahcun tufa thi in, laileng thi in, caw thi in ti ko sih. Sathi paohpaoh kha kum khat ah voikhat an thah hna, an thi kha tlangbawi sinah anmah nih raithawinak an tuahpiak hna. Sa pakhat khan thah i biakṭheng chungah raithawinak an tuah. Cuticun tufa thi in thi in takhan khamhnak kha ka zong hin kan Pathian a rak tuahpiak ṭhiamṭhiam hna. Egypt a chuah Egypt ram i a chuah lai nak zeidah tuah kha tu kha that law nan kotka khan te a thi na law mah kha fater thah i ka rat tikah thisen ka hmuhmi cu ka lanh tak la ti kha ka zawn ah hin tufa thi in kotka cung i nalhnak khan khamhnak kan Pathian nih a serpiak hna ti kha fiang. Palinak Leviticus ngan 17 11 thisen kong ṭhiamṭhiam. Thisen cu sual ngaihthiamnak a si ti. Kha cucaah misual kan si caah Jesuh Khrih thi hlan i misual pawl kha kan Pathian nih anmah le chan cio khan sual ngaihthiamnak kha tihin a rak tuah dih ko. Panganak ka rak lan lai chanrelnak pakhat a hme 20 a ngan 22 in pariat David thisen ruangah ti kha thisen kha zeitluk in dah a biapit. David hi a kut thisen a chuah tuk ruangah Jerusalem temple pi ti a fapa sak dingmi kha san a sen a sen lo i Solomon tu kha a sakter. Hi thisen zeitluk in dah biapit ning. Atu kan Laimi khi tampi kan i hliamkhuan ah kan i ti sual ah te sathi kan i lonh. Khi bang khi a ṭha lo ngaimi si. Sathi lonh hi sual ngaihthiamnak si cu sual ngaihthiamnak cu thisen hi khoi a kal van a kalmi si kan Pathian ca si minung ca si lo. Mi tampi kan hmang peng rih rua ting ka ruah. Thisen i pakhat le pakhat i thlem kha minung le minung ca si lo Pathian le minung karlak i rianṭuantu si van lei a kalmi si Jesuh thisen hi. Khuachia ṭhawlnak hna hmang hlah u, khuachia ṭhawlnak si lo. Sual ngaihthiamnak ah Pathian Jesuh nih a thletmi thisen si. Khoi a kal? Van le a kal a pa sin. Pasarihnak, Luke a ngan 19, a hme pakhat in pahra Zakia kong kha Jesuh nih Zakia inn a tlun ah khan zeiti kha hi inn ah hin khamhnak a phan cang ti kha Jesuh a thi cang maw? A thi rih lo. Jesuh a thih hlan ah khamhnak hi a um cang. A tuanbia kha kan theih tuk ko ka ti. Luka ngan 23, a hme 40 in 43, misual pahnih hna Jesuh or le keh i an thlai hna i keh lei pa nih khan zeiti kannih cu kan sual man ah hihi kan tuar, anih cu sualnak zeihmanh a nei lo ti. Bawipa rak ka philh hlah ti te ah bia kaa khat te kaa hnih thum te chim cun Jesuh nih atu chun ah Paradise ah nangmah keimah cu kan um la ti kha kha Jesuh a thih hlan ah vailam cungah khamhnak kha rak um cang hi. Hi pa hi khamh a si ti fiang. A hrin ṭhan ti fiang te. Pakuanak Johan ngan pali a hme pahra 40 Samaria minu kha hlawhhlang nu pakhat Samaria minu kha tonglam kan thei tuk kha. A thli thup i rami cu mipi hmuh ṭih i a thli thup i kingdai i rami cu a ṭihnak hmun a va kal le Jesuh kong va chimh hna khamh ai fiang ti fiang a hrin ṭhan ti fiang Jesuh thi hlan ah khamhnak a rak um cang. Luka ngan pasarih 36 A sinful woman Farasi mipa nih Jesuh rawl ei a kawh i a sam in Te zeidah si? Um in te zihmui a put i a toih i a hnawt mi nu kha Mirang nih a sinful woman ti bak a langhter. Hlawhhlang nu pakhat a si ti fen. Jesuh nih your sin are forgiven ti na sual cu ngaihthiam na si cang ti kha. Sual ngaihthiamnak cu dendak a hmuh Jesuh sinin. Jesuh nih a thisen a thlet hlan ah kaan sual ngaihthiamnak a chim cang. Sual ngaihthiammi cu hrin ṭhan cu si cu. Sual ngaihthiammi cu zungzal nunnak hmu cu si cu. Johan ngan pariat a hme pathum. Keimah zong nih sual kan phaw ve lo ti. A sual lio le an tlaihmi nu pakhat pa cung paduh nu zong kha kha. Sual kan pu lo ti cu kan ngaihthiam ti hai kha cu cu khi mi. Hrin ṭhannak khamhnak kha ka hin a tuahpiak cang Jesuh nih. Mak a ngan pahnih a hme panga mezeng pa na sualnak cu kan ngaihthiam cang ti Jesuh nih tho law nih pha kha lak law kal a ti kal kha kha bang te hna kha Jesuh a thih hlan bak kha sualnak kha a ngaihthiam cang i khamhnak kha a pek cang hna Jesuh nih. Luk a ngan panga hme pathum Peter nih kei cu misual ka si ka kaltak ko ti. Jesuh i Peter nga tlaihnak i a va aunak bia na ruahnak khan record thlu lo caah zei bia na na ruah kha fiang lo. Cucaah an ṭial thlu lo, an record thlu lo ka zawn ah khan. Misual ka si kaltak ko ti cu sual chirnak sual ngaihchihnak tuah cu hi. Jesuh nih zeiti kha nga na tlai ti lo mi tu na tlai cang lai ti kha ka hin Peter na i Jesuh a thihnak khamh ai fiang cang ti fiang hi misual ka si ti ca sualnak ai hmu cu. Hleilinak Luke a ngan 23 Melei nih Pilat le Herod cu hawikom ah an cang ti. Ral a simi kha hawikom ah an cang. Zei ruangah Jesuh han a tong. Jesuh kha bia ceih pakhat a va kuat i khatalei kha bia ma cu ve kha. Jesuh he ton kha hrin ṭhannak si ti khawh a si. Jesuh he ton kha khamhnak ti khawh a si. A thih hlan ah hin khamhnak a tuahpiak cang hna hi. Hawikom an can ti cu an lung an i thlen cu an i ngaithiam tinak si cu. An rak ka huam i kha a ngaihthiam ruangah dakaw hawikom an can cu. Cucu khamhnak tuahpiak cu si ko cu. Jesuh a thih hlan ah khamhnak hi an herh te lai ti Pathian nih anmah le a caan te kha rak chiahpiak rak chiatpiak cia dih cang. Hleinganak a donghnak Matthai 27 pathum Judah Iskariot Judah Judah Iskariot kha ai thah lai tiah khan sual chirnak a tuah ta. A sual lomi tangka in ka zuar i an thah cang lai ti kha theih tikah zeitindah ai chir kha a zuarnak tangka kha a va pek ṭhan hna. Tluk chirnak ṭhat cu um lo cu. Cucu vancung pennak thawngṭha ti a cung i ka van chimmi an i chir i mi an hlenmi hna kha an pek ṭhan hna. Zakia kha a let li in ka cham hna la ti kha. Misifak 50% hna cheu ka pek hna la ti kha. Ai hrin ṭhanmi zungzal nunnak a neimi nun pawl cu kha takhan an kal kha. Kha cucaah zeidah ka zawn ah ka van pon duhmi pathumnak Jesuh a rak thih hlan ah khan amah le chan tein kan Pathian i khamhnak kan herh te lai ti a rak chia dih cang ti ka fiang. Glory to God, glory to God, kan lawm tuk hringhran. Okay, a dang ka rak lan lai. Okay, ka zawn a van bawmtu dingah Genesis 3 7 21 kha Adam le Evi kha Bawi cun Bawipa Pathian nih Adam le a nupi cu saphaw hnipuan a serpiak hna i a eiter hna. Zeiruangah sualnak an tuah, zeiruangah thingthei an ei. Sual man cu thihnak a si ti. Cu sual man cu zei lawng nih dah kham khawh thisen luannak nih. Cucaah cu ka zawn hi Evi le Adam hi Pathian nih pakhatkhat sa sathi a lonh i kan Pathian amah tein a rak i hnem. Sualnak an tuahmi thisen a lonh piak hna ti ka fiang. Tunai ka van chim cang Zakia ka ti. Baikam hlun ah pakhat te, Baibal a thar ah Jesuh thi hlan ah Zakia na Jesuh nih cun nihin ah hin hi inn ah hin khamhnak a phan ti. Cucaah Jesuh thih hlan ah Zakia sinah khamhnak a rak co cang. Kerklan si sual le sualnak kong about sin and sinner. Cucaah Evi le Adam nih thingthiang rak ei bakan sual ci timi kan nei di kan chuak.